Hello guys, takok teibo kuson tini ani recipe hingke dal bora mane dal ni awan. Hingke first ang dal puila no chomui tonjak bo hingke bono ang grind khe nanai. Hingke ah jaga o ang donia pata kisa add khaikha hingke badam kisa rikha hingke bono tabo ang hului nanai. Hingke hulbai kha hingke bono tabo ang sernai hingke o huljak ang oro karinai first. Kariwai o jaga o ang som rok mosla rok kisa add khainai first ang piyaj bai moso kisa rikha hingke tarpore khe o jaga sotoi rikha hingke som rikha hingke bono kaham khai ang mix khainai jate moso rok som rok sotoi rok o jaga o kaham khe nangnai aboni bagui mix khaioi. Hingke karai already boksajak hingke karai tungkha hingke thok ree paikha o jaga o hingke thok tungkha hingke tabo khiklainai. Hingke obo hai awan system kai swnamkha ang obo bora no haifano angkhai awan system hai bono kisa kotor khe swnamkha ta. Hingke obono tabo filnai ang kaham khe muphunui yang waisa khe filnai. Tamo hor no ekdom low flame khai ang bono sernai. Tamo khe obo hai karai khe dakti tungo hingke khamui thangnai se aboni bagui low flame o ang bono serkha. Hingke munkha hingke bono ang kari sinai hingke kari next taiwisa abo haino sernai ang. Hingke obo haino taiwisa rinai o jaga o ang. Obo hai ang tei kaini chwng norok no seri phunuknai hingke obo hai ke awan system haino wngkha bo dal phano awan hai wngkha spicy dal ni awan wngkha ta obo. Ke obo hai fil yang nanai hingke obo munkha hingke bono ang karinai hingke tei kaisa ang no seri phunuknai hingke obo hai teiwisa rinai o jaga o ang. Khe obo hai ko wngbai kha bono karinai obo haino ang tei kaisa seri phunuknai hingke obo hai nono chikon khai bo sermano ang khe awan system hai kisa kotor khe serkha bono obo bora no khe ang bono khe awan system khai serkha ta. Obo sernani bisi somoi nangya dakti no mono obo hingke serbai kha ang already kaiba serkha oko bisingo mondi mongkha norok no phunuknai kaisa oko bisingo bo ekdom kaham khe munkha obo. Hingke ani o recipe chajakha wngkhai please subscribe khai di tei swnamui chana topak di jotono no hambai.